Иахьа иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы, апатриот ду, ауаажәларратә усзуҩы, асахьаҭыхҩы Гьаргь Дырмит-иԥа Гәлиа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 110 шықәса. Абри арыцхә инақәыршәаны ашәҟәыҩҩы дахьиз, дахьааӡаз иҩны, иахьа Гәлиаа рхәышҭааратә музеи аҩнаҿы имҩаԥысит Гьаргь Гәлиа игәалашәаратә еиԥылара. Гьаргь Гәлиа ихәыҷра шықәсқәеи иқәыԥшреи, аӷьырак иҿара шықәсқәагьы ахьымҩасыз абра иахьа ҳахьыҟоу, Дырмит Гәлиа иҩнаҿы, иахьазы ҳдоуҳатә хәышҭаарақәа ируаку, ҳдоуҳатә культура азыҳәан акрызҵазкуа иахьатәи абри алитература-мемориалтә музеи аҿоуп. Абарҭқәа зегьы анысҳәа, абра ҳалагаанӡа фактк атәы сҳәар сҭахуп. Абри ахҭыс, игәырӷьахәу ахҭыс аныҟалоз, Дырмит Гәлиа ихыҵуан 39 шықәса. Усҟаны иҭыҵхьан раԥхьаӡатәи абри иажәеинраалақәа реизгагь ҭыҵхьан, раԥхьатәи аԥсуа жәабжьгьы ҭыҵхьан, усҟан еиқәиршәахьан иахьа уажәраанӡагьы ҳхы иаҳархәо аԥсуа алфавитгьы. Изхысҳәаауа, ну, дуаҩхатәрахахьан, хымԥада, раԥхьаӡатәи абри, нас, ҳәарада, дызусҭзаалак аԥсуа изыҳәаны, нас, аҵеира иаанаго еилкаауп, ҳәарада, Дырмит ду изыҳәангьы ари зынӡа даҽа мҩак аартын, даҽа шәык аартын иара изыҳәан. Иԥҳәыс убысҟан Елена Андреи-иԥҳа 19 шықәса дрықәын. Амемориалтә ҩны аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа лцәажәараҿы дырзааҭгылеит Дырмит Гәлиа ихатә ҭаацәараҿы ихшареи иареи ирыбжьаз асалам шәҟәқәа, урҭ ирымаз аимадара, аԥхарра. Гьаргь, Владимир, Татиана, абарҭ дара реизыҟазаашьа, дара реибабашьа, дара реилибакаашьа, абри акырӡа аҵанакуеит, убри иазкны аҭҵаарак мҩаԥгазаргьы ауеит, избан акәзар, ианыхәыҷыз аахыс убас еиԥш иааӡан дара, раб, ҳәарада, нас, давторитет дуӡӡан. Убри аҟнытә Гьаргь Гәлиа ашкол даналга, нас имҩа данықәлоз, иҵарамҩа данықәлоз, иара зегь реиҳа арҿиара акәын ииҭахыз, избан акәзар, асахьаҭыхра далагахьан дшыхәыҷыз. Ианаҩсгьы, нас, аҩра бзиа ибон, ажурналистика бзиа ибон, аха иаб ус иҳәеит, зны иреалтәу џьара профессиак лхи, нас уахәаԥшып ушыҟало убап ҳәа. Убри дазхәыцны, анџьнырҵара Қарҭ, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иашьагьы иаргьы Қарҭ аҵара рҵон, шықәсык акәын ирыбжьаз. Сара хаҭала убри дара аҵара уа ианырҵоз, раб, нас, арантәи ашәҟәқәа имырымдози, усҟан ашәҟәқәа ракәын иҟаз, асалам шәҟәқәа имырдон, убарҭ асалам шәҟәқәа иахьа ҳархив аҿы ирацәаны иҟоуп. Убырҭ уанрыхәаԥшуа, иара Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ииҩуаз дара рахь, дара ирыҩуаз уанахәаԥшуа, убриаҟара аԥхара аҵоуп, убриаҟара абри иҷыдоу цәаныррак реимадашьа, ишеимадаз, ишеилибакаауаз умбар алшаӡом. Еиҳаракгьы иара Дырмит Гәлиа, нас, абри ҳара ҳашԥашьцыло, ашкол ҳҭаахаз, ари ауасхыр шьҭазҵаз, ари апатриарх, абарҭ ашәҟәқәа рҿы, асалам шәҟәқәа рҿы абри дааԥшуеит, убриаҟара дуаҩы ҟәымшәышәны, убриаҟара дрыхӡыӡаауа, убриаҟара аб зыхшара ирыхӡыӡаауа, зыхшара ибзиангьы изааӡо, аха абри ибзиабарагьы аныԥшуа, дрыхӡыӡаауа дшыҟоу абри, иара абарҭ рзыҳәан заҟа дгәаҟуа, заҟа абри нас, еиҳаракгьы нас уи 30-тәи ашықәсқәа раанагьы, нас уи уажәы ҳалалар ԥыҭк ҳагоит, аха абарҭ ашәҟәқәа рҿы ибзиаӡаны иубоит. Убри азын сара еснагь сазхәыцуеит, Владимир Гәлиа даныӡ аибашьраан, нас аибашьра дахьаҿыз, нас аибашьраан даныӡ, хабарда абри данашьҭаз, акамиарратә комиссариатқәа рахь ашәҟәы ҩуагьы данашьҭаз, иара дашьҭан, Гьаргь дашьҭан, шықәсыла. Абарҭ ашәҟәқәа рҿы, нас, уамак аҳәом, сыхәоит акы официально язык, аха зегьы дара роуп, убраҟа иубоит заҟа хьаа, заҟа гәала иман иԥсҭазаара далҵыз абри Дырмит Гәлиа аб. Гьаргь Гәлиа раԥхьаӡа иалихыз анџьныр изанааҭ иаб Дырмит ибзоуроуп. Уи иазкны Ахәылԥаз амҩаԥгаҩ, ажурналист Рада Аргәынԥҳа агәалашәарақәа рҟынтәи аби аԥеи реицәажәара ажәабжь даԥхьеит. Дмитрий Иосифович говорил, что литературы нет вне знания жизни, иначе она ненадёжна. Сын спросил: «Так зачем же ты настаивал, чтобы я сделался инженером?» «Потому что искусство тоже не самое главное», — ответил Дмитрий Иосифович. «А что же главное?» — недоумевал Георгий. «Собственный путь», — сказал отец. «Нечего подражать отцу. Вот ты инженер, поработал на дороге, тебя потянуло в печать. Это я понимаю. В литературу, если есть талант, не опоздаешь. Вспомни О. Генри. Вот тут надо заиметь кое-что», — он указал на спину. «Горб должен вырасти от трудов, от забот. Хуже всего, когда он вырастет только на литературной почве». Анаҩсан аби аԥеи Аҟәа ақалақь аҿы реицныҟәара аамҭаз иҭыхыз авидеонҵамҭа дырбан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ателеканал Абаза аиҳабы Руслан Ҳашыг ицәажәараҿы Гьаргь Гәлиеи иареи раԥхьатәи реибабара дазааҭгылеит. Гьаргь Гәлиа иҷкәын Гьаргь Жора, ажурналист, иареи сареи хаҭала ҳаиҩызцәоуп, ҳаизааигәоуп, иҷкәын ара дыҟоуп, егьи иҭаацәа, иаҳәшьа, абас ус ҳаиқәлацәаны, абас ԥсҭазаараҿы ҳаизааигәаны аус еицаауан. Убри аҟынтәи хҭыск шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Ара уи ашықәсазы Москва аҵара зҵозгьы ауаа ыҟоуп. 91 шықәса азыҳәан, март 4 аҽны, Москва, гостиница «Россия», мраҭашәаратәи азал аҟны, ақьафурҭа аҟны аԥсуаа март 4 азгәарҭон. Сара Москва студентын, џьара иаҳаит, Гьаргь Гәлиа џьара иаҳаит, сара сышстудентыз, Никәала иеиҳәеит, џьара лшарак аныҟалак ихы сирдыраат ҳәа. Саргьы, нас ари ахәылԥаз салахәын, Аԥсны 60 шықәса ахыҵит, Тарас Мирон-иԥа Шамба ЧГК аҿы тамадас дыҟан, сара раԥхьаӡа акәны уи аныҳәа салахәын, убасҟак сеигәырӷьаны, нас сыԥхашьа-ԥхаҵо дахьтәаз ԥыҭк аамҭа анца, снеин, схы исырдырит. Схы исырдырит. Схы исырдырит. Сара убри шықәсы 20 инахылахьан, уи ашьҭахьоуп убри ҳаицәажәара ансгәалашәа, иҟалап, абри иԥсыжра ашьҭахь, баҟа анаадыртыз, Жореи сареи ҳаидтәаланы раԥхьа ҳанеибадырыз, уаб раԥхьа данызбаз абас ҳанеицәажәаз ҳәа сгәалашәо ҳшааиз, абри ҳаицәажәара зегьы сгәалашәараҿы ишьақәсыргылт, иџьоушьаратә еиԥш, шаҟа уаҩы иаԥхьаҟа дхәыцуаз, шаҟа ирзакраҵанакуаз иахшара Аԥсны иамаданы, Аԥсны иахәҭакны раанхара. Избан акәзар, Жора иқәыԥшра ашықәсқәа ашкол зегьы Москва аҵара иҵон. Шәара шәазхәыц, убри убра анаҩс уа данхазҭгьы, илшозма иахьа иҷкәын ара аҟазаара, илшозма Жора ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳара иаҳхаҳгаз далахәны еицаҳхаҳгартә еиԥш. Абри ҳанеибадыр ашьҭахь 81 шықәсоуп, Жора ашкол далгоит 82 шықәса рзыҳәан. Убыс дсазҵааит, угәы шԥаанаго, иҳәеит. Сара убыс сазхәыцуеит, иҳәеит, Жора шықәсык ашьҭахь ашкол далгоит, аҵара Москваҟа, Аҟәаҟа, аҵара Аҟәаҟа ауниверситет ахь насышьҭырц сгәы иҭоуп ҳәа. Ҳахәыцын. Абрахь Москва ушыҟоу Аҟәаҟа ауп. Заамҭаз аҵарахь абрахь џьа ҳазҭаландаз ҳәа ҳхәыцуан, снеит. Абри раамҭа уахь шԥеишьҭоу ҳәа саахәыцт, аха уажәы исҳәо ибзиазар акәхап сҳәеит. Аиаша сҳәоит, амц сҳәома, еиҳарак аҿарацәа шәҿаԥхьа. Ну, макьана аамҭа ыҟоуп, иҟало ҳбап, иҳәеит. Убри ауп еибаҳҳәаз, анаҩс абри абра даналга, иџьоушьаша, Жора ари арахь дшаауаз, абра дҭалараны дшыҟоу анеиликаа, ашкол далгеит, ишәҟәқәа аиқәыршәара даҿуп, иани иареи еицхыраараны, уажә дахьцо, дахьҭало аҵараиурҭа алаҳәарақәа ирыԥхьоит. Шәызҿи уани уареи ҳәа диазҵааит. Шьҭа Жора исзеиҭеиҳәо. Ҳазҿу абас, папа, ҳазҿу уаргьы иуџьоу ҳацхраар ҟалоит, рҳәеит. Са сшәыцхраауеит, иҳәеит, абилеҭ аасхәеит, уаҵәы Аҟәаҟа амҩа уқәлоит, Аҟәатәи ауниверситет аҿы уҭалоит. Папа, ишԥеиҳәо? Зегь ӡбуп, иҳәеит, убилеҭ аахәоуп, иҳәеит, уа, шьҭа иан илеиҳәоит, имаҭәақәа дааиқәыршәаны, Таниа уахь дыҟоуп, уа дааихылаԥшуеит. Всё нормально. Таниа аинститут далган ара ус. Амала, иҳәеит, угәы иҭеи иаҳа иузааигәоу ҳәа даниазҵаа. Афилологиа абригьы ҳәа абас дналаган. Афилологиа уаҩ бзиоуп, аха уи уныҟәгом џьара занааҭ бзиак алухыр. Нас уи аҩраҿы анцәа акы улеиҵазар, уи уазыхынҳәыр ҟалоит, иҳәан, аҭоурых хәыҷык иаасымаиршхәан, иҳәеит, адырҩаҽны сымаҭәақәа аашьҭыхны, ну, саб иҳәеит, уаҳа цашьас исымаз, сааит, иҳәеит. Абри, нас абра аҵара шықәсқәа, нас ара 89-тәи ахҭысқәа ирхыргаз, аԥсҭазаараҿы иҟаз зегьы, абарҭ ара аҵара зциҵоз иҩызцәа, абри ирҳаз агәыбылра. Шәара ижәдыруеит шаҟа ихәҭала игалаз аԥсадгьыл ахьчара аамҭазы ажурналистикаҿы ҳара, даҽа хҭыскгьы шәгәаласыршәо, раԥхьаӡа акәын аԥсуа телехәаԥшраҿы Москвеи Аҟәеи ҳастудиақәа рҿы ишиашоу ицоз ефир ҳаман. Раԥхьаӡа акәны аҭоурых аҿы 91 шықәса ноиабр мзазы. Жора усҟан агазеҭ аҿы аус иуан. Уаҟа амҩаԥгаҩ инаигӡоз ароль даараӡа имаҷын, ҳара ҳастудиаҿ дыҟоуп Аԥсны Еиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба, Москва астудиаҿ дыҟоуп абри амҩаԥгаҩ ҳәа, нас дара еицәажәон, уаҳагьы иаҭахӡамызт, уи анагӡара аус зуаз зегьы ҳалшон, саргьы раԥхьа уа сналаҵан. Ари раԥхьатәи иҭоурыхын. Аха сара са стәала сазхәыцын, аригьы кырӡа аҵанакуан, арахь ҳахьҭыҵуа аканал аҿы ахьӡ, ажәла, аҭоурых, абиԥара, Жора даасԥхьеит абри аефир амҩаԥгара азыҳәан, иахьа аҭоурых аҿгьы иҟоуп апатреҭ нханы, астудиаҿы иахьыҟаз. Абас, нас, анаҩс аибашьра ианалага, раԥхьатәи амш аҽны, агазеҭ аусура ианаҟәыҵ, дыҩны дааит аусураҿы, амикрофон аашьҭихын, абас, аҵыхәтәанӡа, 95 шықәсанӡа аԥсуа телехәаԥшра иахнагаз, ҳажәлар иахыргаз зегьы ихигеит. Абри зегьы аӡбеит убысҟан ауаҩ ду Гьаргь ишьҭанеиуа иҵеи аԥсадгьыл дызладиҳәало, аԥсадгьыл алахьынҵа, аԥсадгьыл агәыбылра ҳәа, абри сара сзы кырӡа, абри иҩымҭақәа, иҩымҭа хатәрақәа рыҩаӡараҿы иҟоу ԥсҭазааратә ҿырԥшуп. Уи иуанаҳәо рацәоуп. Иҟалоит ус рыцҳарала аԥсҭазаараҿы рҩымҭақәа иҳаракны, аха абри рыхшареи рҩымҭеи рыԥсадгьыли аҿы хәыҷык аиқәымшәара аныҟало, Гьаргь иеиԥш иҟаз ауаҩы ас еиԥш аҿырԥшы иааирԥшыз ирҵагоуп ҳара зегьы. Убри аҟынтә иалшәхуа аҵараиурҭа, уи ҳаԥсадгьыл излахәо, хымԥада, даара аҵак ду амоуп. Имашәыр, нас, Гьаргь Жора иахьа атрадициа иациҵоит. Ҳара, иара иҷкәын Гьаргь имаҭа иахьа ауниверситет аҿы алекциақәа дрыԥхьоит. Абас еиԥш ахеибарҭәаара атрадициа, Гәлиа иҭаацәа ишьҭырхыз, ари узеигәырӷьаша шәҭыхӡом. Гьаргь Гәлиа инапкымҭа ажәабжь аҵатә хәы даԥхьеит Аҟәатәи аҿар рыҩны аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Аида Ладариа. Я был тогда молодым человеком, верил и надеялся, порой горячился сверх меры, обвинял и защищал тоже сверх меры, то себя, то других, смотря по обстоятельствам. И ошибался, разумеется. Так же искренне, как делал всё, что мог. Даже то, что явно было не по моим силам. Вспоминаете себя, молодые? Ну что поделаешь, молодость. Это я говорю сейчас, молодость. А тогда сам себе казался многоопытным, многознающим, почти сердцеведом. Ашәҟәыҩҩы Фазил Искандер ипремиа алауреат Даур Начкебиа ицәажәараҿы иҳәеит Гьаргь Гәлиа ирҿиара аҭбаареи уи иамоу аҵаулареи иахьынӡахәҭоу ишазгәаҭам, ишыҭҵаам атәы. Искандер дыԥсуа шәҟәыҩҩны сацыԥхьаӡо, Гьаргь Гәлиагьы дыԥсуа шәҟәыҩҩны дсыԥхьаӡо. Убыс иҟалеит, Фазиль, сара исҳәарц исҭаху абри аԥсуа шәҟәыҩҩы, аԥсуа ԥхьаҩцәа рыҩныҵҟа ҳәа ауп ишысҳәо, ҳаҩныҵҟа. Убыс иҟалеит, Фазиль ишәшьыра, Фазиль ашәҟәыҩҩы ду ишәшьыра хәыҷык дыҵаханы дыҟоуп Гьаргь Гәлиа. Арахь, са усазҵаауазар, арҭ еиԥшӡам, это разные миры совершенно, два разных писателя совершенно. Но по уровню таланта, одарённости и так далее, они, я считаю, оба равновеликими писателями. И нам надо просто почитать его очень внимательно. Да, особенно исторический. Надо его нам почитать, его исторический «Водоворот», «Чёрные гости», атмосфера. Ты погружаешься, он как, ну, это литературный дар. И разное там, где «Водоворот» шәгәалашәо, амҳаџьырра, абри аибашьра ашьҭахь, аҭырқәцәа аурысқәа реибашьра ашьҭахь иааз ани ихныҟәара шаҟа ибзианы иаарԥшу, шаҟа аԥсы ҭоу. Нас «Весна в Саакене» избан абасҟак изрылаҵәеи, избанзар, так свежо, так красиво это всё, ибзиан, даара ибзианы иҩуп, иара, вот, национальный дух ҳәа. Если абаҩхатәра умазар, абаҩхатәра змоу илшоит даҽа бызшәак алагьы ацәыргара. Апоет, апублицист Владимир Занҭариа иеизаз ирзеиҭеиҳәеит Гьаргь Гәлиа изку игәалашәарақәа. Сара ирацәамызт, аха 5-10 минуҭ Гьаргь Гәлиа ас избахьан, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ данааи. Аучса Гәыгәуевич дааҩналт, консультантс егьыс аус зуан, адкыларҭа дшашәгылаз дааҩналт ԥхынран. Абри аибашьра ҟалаанӡа 88 рзы акәзар ҟалап, Алықьса ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, уи уаҳа гәалашәоит. 8, 9 рзы еиԥш егьи хәыҷык абри еилашымҭақәа аныҟаз. Дааҩналт, амаӷрахҵәа ишәын, ишкәакәаз, ԥшӡаӡа. Ара Гәыӡера акәзар ҟаларын дахьыҟаз, уантә дааит. Дааҩналан, аԥсшәа еибырҳәеит, са сабеидыруаз, нас, акгьы ус исаҳахьан акәымзар, сааиеигәырӷьеит, сгәы ҭгәырӷьааит. Ауаҩы шәҟәыҩҩы дуӡӡа данубалак ишԥаҟало? Нас иирдырт, Алықьса абра аус зуа ҷкәыноуп, егьиуп иҳәан. Аԥсшәа хааӡа исеиҳәеит, егьит. Нас иааидтәалт, саргьы азин сырҭеит, убра каҳуак аарго, егьиу аӡӷабцәа. Схашҭӡом, абри Герман Гессе ироман «Степной волк» ҭыҵны иаан усҟан. Усҟан ус акы анҭыҵлак, ҳәаанырцәтәи шәҟәыҩҩума, асовет ҳәынҭқарраҿоума, хҭыс дуны иҟан, убри акәша-мыкәша цәажәараан. Иара усшәа даамыз, Гьаргь Дырмит-иԥа. Ас имырхьааӡакәа акалашәа, дычча-ччо, длаша-лашо, ауаҩы лаша. Ус иҳәеит, нас уажәы урысшәала ишыҟаҵәҟьаз сгәалашәом, аха иазааигәаноуп, уажәы астенографиа анҵамҭа ҟасҵомызт, аха абасшәа диалог хәыҷык иџьашьахәны сазыӡырҩуан. Ус иҳәеит, «Слушай, Алықьса», иҳәеит, Алықьса ҳәа акәын ишеиҳәоз. «Алықьса, ты читал вот этого Германа Гессе?» егьи ҳәа абасшәа. Да, безусловно, егьи ҳәа. Похож, похож. Егьи иҳәан. Нас, слушай, я тоже читал, но ничего гениального там не увидел, егьи ҳәа абасшәа. Нет, безусловно, там есть хорошие такие эпизоды, иҳәан, Алиоша уажәы абжьааԥны Лев Толстои данеимаҳкуазгьы, адаур идыруеит. Лара имоуп уи казаки ҳәа жәабжьк бзиак, егьи ароман ҳәа имоуп, башоуп уи, егьи ҳәа. Роман изымҩит, егьи. Вот в таком стиле, в таком духе состоялся маленький разговор о «Степном волке» Германа Гессе. Мне это не запало в душу, Представляешь, как ты был потрясён. Ҩыџьа ашәҟәыҩҩцәа дуқәа. Да, да, да. Еидтәалан, егьи, адунеитә литератураҿы иҟаз ахҭысқәа ирылацәажәон. Егьи, ԥсаҭа бзиахааит, дҳацуп. 90 шықәса рзыҳәан, шәгәалашәоит, Светагьы, аилыхара ду анаҟаз, ашьакаҭәара, агәаҟра, арыцҳара, ара ҳаналагыла, Гьаргь Гәлиа иҷкәын Жора ҳа ҳҿы аус иуан. Аус иуан, аурыс жәабжьқәа мҩаԥигон телехәаԥшраҿы. Русская служба новостей. Уи нас аибашьра ашьҭахь иҟарҵеит. Нас аттатта ҳәа нахьынтә иаауеит, арахьынтә иаауеит, абра Маиак итәон авертолиотқәа, убрантә ҳа ҳахь иааргон, уаҳа иабацоз, ахҭыс бааԥсқәа цон. Ианааилак, ихьцо рыздырамызт, нас уахь џьара ицон, амца ахьакуаз, уантә уахы икаруараха ианалак, радиостанциа Маиак, аантә Лазаревич Лиониа ҳәа даан аҷкәынцәа бзиақәа телехәаԥшра, ҳара акыр аҿаҳҵар акәхеит, ҳара иныҟәаагар акәхеит. Аха бжаҩык зымааӡеит, ана авокзал аҿы ихысуа атәыла бгон, анахь Очамчыра аганахь амҩақәа кын, Аҟәа иҟаз ҳаицхырааны, аҳәса цаны, ма борщк аҩны идырԥхарҵон, ма џьара цыфақәак рыман иаауан, нас анҭ аҷкәынцәа иааиуан, рыжәтәк ааганы егьин ҳрыдтәаланы ираҳҳәон. Амҩақәа кымыз, аинформациа рыздырамызт иҟаз ахҭыс азыҳәан, ҳрыдтәалан ликбезҵас, нас Ӡиӡариа ишәҟәы, Инал-иԥа ишәҟәы иҳамаз аазаагон, егьиуан, уи ҳаҿын. Изхысҳәааз уиоуп. Аха уи мацарала иҳазхарҭәаауамызт ҳара информациатә гәаҟра иҟаз, ажәлар рыла ҭраа иԥшын, агазеҭқәа ус руамызт, џьа узнеиуамызт, уҭраиамызт. Телефон иҟаӡам. Иаауан, абри Жорик ҳиҳәеит, Жора, цашьак ҳузаҳԥшаап, уца, уажәшьҭак ианакәха. Уаб игәы бааԥсуп, аха ишьапы дықәгыланаҵ, илшонаҵ, иҿахәы иҿыхны интервиу ҳзаага ҳәа дцеит. Дцеит, аоператор уа диԥшаауп, арантәи дааидиго сгәалашәом, аиашазы. Оператор уа диԥшааит, нас ауп. Дцеит иаразнак, он так оперативно откликнулся, Амиран Гамгиа рыцҳа режиссиорс даан, егьин ҳаицхыраан. Дцан иман дааит. Уи даараӡа арезонанс ӷәӷәа ҟанаҵеит. Абри 37-тәи ашықәсқәа, арыцҳарақәа, арепрессиақәа ҳазҭагылаз, иара Дырмит дызҭагылаз, зегьы, ахырзаман иҟаз ахамышҭахә зегьы-зегьы, иара далагыламыз, имдыруаз, иара ихаҭагьы, нас, водовороты, нас, чёрные гости, егьи заргеит, зегьы ҳзеиҭеиҳәеит. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа еиҭалҳәеит 1943 шықәсазы Гьаргь Гәлиа иаб ифотосахьа иҟаиҵаз аҭоурых. Ииашаны, иара абаҩхатәра алитератураҿгьы иман, ауаажәларратә усураҿгьы иман, аха абри асахьаҭыхҩык иаҳасабала иара ибаҩхатәра, сгәы иаанагоит, иҭҵааӡам. Абри Света ишылҳәаз еиԥш, 2010 шықәса рзы ҳцәыргақәҵатә зал аҿы имҩаԥысит иара ицәыргақәҵа. Уаҟа иҟан ари амузеи аҿы иҵәаху иусумҭақәа, нас асахьаҭыхымҭатә галереиаҿгьы иҟоу иусумҭақәа. Абри даара аинтерес зҵоу ҭоурыхк аанартәоит иара абри ибаҩхатәра. 20-тәи ашықәсқәа рзы Георги Гәлиа даныхәыҷыз, Аԥсны асахьаркыратә школ ма асахьаркыратә ҵараиурҭа ыҟаӡамызт. Аха иара убас аразҟы иман, еицырдыруа асахьаҭыхҩы Аԥсныҟа дааит. Сара иахьынӡеилыскааз ала, убри асахьаҭыхҩы Ольга Лешовеи лара лхаҵа Булаковски Дмитри Гәлиа иҩнаҿы иааит. Аброуп, нас, усгьы Аԥсны иаауаз зегьы аброуп иахьаауаз. Аха усҟан абри Булаковски аҵара иҵон Милан. Абри «Мир искусства» ҳәа иҟаз асахьаҭыхыҩцәа робщество далан. Аурыс сахьаҭыхыҩцәеи иареи иаадыртит 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Париж асахьаркыратә академиа. Аскульптор ду еицырдыруа, абриаҟара, нас, ҭоурых зыдҳәалаз Аԥсныҟа данаа, дара ишәаԥырҳаԥуа иааит ара, нас зны Бакугьы ицеит, аха абра иахьынӡаҟаз абри аҩны иаҭаауан, араҟа аҩнытә театр рыман, иара абри Георги лара лҿоуп асахьаркыратә, нас, аҭыхшьа ахьиҵа, избанзар уи Александр Шервашиӡе данаа ара 19 шықәса рзы асахьаркыратә студиа ыҟан, аха уи ицара иахҟьаны, нас уи, аиеи, убри аҟнытә асахьаркыратә ԥсҭазаара уиаҟара нас иҿыханы иҟаӡамызт. Абри даара аинтерес аҵоуп, абри Ольга Лешова, Булаковски Аԥсны раара еицырдыруа аенциклопедиақәа рҿы дара рыхьӡқәа рбоуп, еицырдыруа сахьаҭыхҩык. Убри азоуп иара илитографиеи иара исахьақәеи рҿы даара играфика бзиоуп. Иубоит аскульптор абаҩхатәра змаз шаҟа абри иара, нас, иара ахәыҷы илаз зегьы дырны иларҵаз. Аиԥылара еиҿызкааз изҽалазырхәыз иҭабуп ҳәа ралҳәеит Москвантә авидеоеимадарала ахәылԥаз зҽалазырхәыз Гьаргь Гәлиа иԥҳа Татиана Гәлиа. Ҳаԥсуа ҩыратә бызшәеи ҳлитературеи ҳмилаҭтә культуреи ауасхыр азышьҭазҵаз Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихшара заб иԥара иаԥсахаз Гьаргь Дырмит-иԥа Гәлиа изкыз 2 сааҭк инеиҳаны имҩаԥысуаз аиԥылара хыркәшан аамҭак азы иара иԥа Жора иҟаиҵаз анҵамҭа ала. Абхазская интеллигенция, всё, что было выращено за годы советской власти, в течение полугода или года было уничтожено. И все они сейчас покоятся на берегу реки Кодор, на левом берегу и на берегу реки Гумистан. Вот. Их расстреляли. Что было сделано. Таким образом, мы не можем говорить о пустыне, так сказать, в абхазской культуре, но было, так сказать, сделано столько зла, что это что-нибудь восполнить быстро было невозможно. Вот такая была обстановка, обстановка страха и обстановка взаимного недоверия, молчания. Люди говорили не то, что думают, а совсем другое. Особенно это было после процессов лакубинских, как когда назывались они. Были уничтожены дети, женщины, старики, старухи. Абхазские школы были закрыты, на улицы выброшены. Без всякого стеснения все абхазцы-педагоги, да ещё, значит, заработало два переселенстроя, два переселенстроя, абхазский переселенстрой, один из них, который переселял в Абхазию христиан из других районов Грузии, заселял, и этнический состав резко менялся. Это было сделано очень быстро во время войны, когда проливалась кровь, когда людям негде было жить, переселенстрой работал вовсю, и вовсю переселялись люди, которые не желали переселяться. Я помню, как их заставляли переселяться. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза аканал азы.